You know say yesterday, that time wey this boy Anayo come my class. You know say he wan fight me. The boy dey do like say him get strength, but me, eh, the day wey, If you see the, I come tell am make we go see for back of school now. I tell am, I say, okay, I clean your papa house. I say, clean my papa house. You don't fit clean my papa house. Me wey be say beat am, eh. I go comot him teeth with blow like this. Me wey I don ready to fight am anytime wey I see am. He no dey carry those nonsense come my side now. But they tell me say he beat you that day when I fight now. Say he put sansan for your mouth. No be say him beat me o. Him blow me before dem person go come separate us. Na him blow me as dem dey separate us. I wan blow am back, him no gree. See, if you wan follow am fight, use gidigbo, carry am for leg like this. If you hold am for leg like this, eh, he no go fit fight you because he no sabi gidigbo, and you know say na gidigbo all of us dey sabi use. No, me I no sabi gidigbo. You know say me na all those Jet Li film I dey watch. So na only taekwondo wey be I see. This is scary. You no see am? If I lift this thing up now, you don fall. Na true, na true, na true. If I for kill am, Sabi fight. Sabi fight. I know wetin I dey tell you. Ah. No be shit be that. No be shit o. Na shit o. Na all those big man things wey dey dey like chocolate. Wetin dey do you na? Dey tell you say na shit. Na shit be this now. I know shit if I see shit now. You be mumu. You know the compound where we dey stay, you no know say people dey there dey shit well well. I don see shit different type. You know say you no be ajobo like that. Na all those big man things wey dem dey lick. You are a foolish man. I swear to Uncle Better, this thing na shit. I dey tell you say na shit. Wetin dey worry you? I dey tell you say na shit. See am now. Who go cut am? No, no, no. Person go cut am. Who go cut am? Nobody dey. Cut am by yourself now. Who? Okay. If na shit, I go take your lolly. I go drink your lolly. No, my lolly wey be say I dey use dey enjoy. Now you wan make I give you. I no give you that one o. Make we bet another thing. That woman wey dey sell restaurant for school, I go give you. I go buy him meat for you. My God. That woman meat too dey small. Na wetin make I go give you two meat. I dey tell you say this thing na shit. Check am. Ornamental ornament. Na shit o. Check am na. We call this Dioscorea esculenta. Oh shit! Oh shit! What do you do with it? Come see am o. Come smell am. Oh my God. Hey. Like, omo, na shit o, na shit. Na shit o. I don chop your money. I tell you. Thank God say I no match am o. Oh my God. And I tell you say I know shit. I know shit. If I see shit, I know shit. Tomorrow I no go eat meat be that one. I know shit. Mo dey go, mo dey go, mo dey go. Make I no dey lie. Mo dey go. Comot your hand now. Why you dey carry hand wey you take put shit for shoe dey touch me for body? I no like that kind nonsense. Why you come dey? School uniform wey I no wan wash, you go make me go wash am tomorrow now. Sorry now. Na thunder go fire you there, idiot. Oya, sorry now. Wetin dey worry you? Only yourself, I no dey curse my papa. Dey crazy for you. Mo dey go my uncle house. I go tell everybody for school say you lick shit. I no lick am, I taste am o. Oya, oya. I no lick am, I taste am o. Oya, give me my meat back. I no lick am, I taste am o. I go tell that girl Anwuri wey you like for school say you lick shit. You go see if the girl go like you again. Oya, sorry now. Jesus, Jesus, Jesus. Two, three. Wetin dey worry you now? Four. Okay, I go give you the. Dem no born you well, make you no give me your meat. You wey like Anwulepa. Mo dey go my uncle house, go play game. Okay, that your uncle for that side. But me, I no go bet o. If you think say you wan win the meat back. Right. Good afternoon, ma. Lasisi, how are you now? Fine, ma. Thank you, ma. Your uncle is not around, though. We just wanted to come and greet you before. Yes, ma. Who is that? Nasiru. How are you? Fine. Fine, ma. I hope we should come inside. Thank you, ma. Thank you, ma. Round one. Fight. Down, down, up. That man head. Hello? Honey, what is going on now? Eh? This boy's family have been calling me since morning. Yes! What did this boy do to you? You have locked him up for over a month in the guard room. Why? What did he do? Because he burnt your shirt, common shirt. Ah ah! Do you want to kill him? wicked o. Very wicked man. I don't even know. Ah, which man? Ah, what, you know, see my auntie dey follow me talk. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you now? Even when your auntie no dey follow you talk, I no dey beat you. You no sabi play. If I win this one now, eh? I no go play you again o, because I don beat you eight times. I no fit dey play amateur. Final round. Fight. Down, down, up. Down, down, up. Down, down, up. Kill am. I no wan make you win one. Kill am. S. One. Finish him. Well done. You don see say I play pass you? Eh? I don beat you five times. I beat you another five times. Comot for there now. You dey craze. You must call me Oga. I go slap you. You no go fit do am. Call me Oga one. You dey craze. Wetin dey worry you? I go slap your face. You no go fit do anything. I go slap you for here. You no fit do anything. Comot for here. Comot for my uncle house. Oya, call me Oga. I go slap you. You dey craze. Comot for my uncle house. Anything you want. Comot for my uncle house. I no go comot. I go slap you. You no go fit do anything. Ah. Oh shit! Oh shit! It is not well, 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 it is not well. Hey, you don spoil television. Oh my God. What did this boy do to you? You have locked him up for over a month in the guard room. Why? What did he do? Because he burnt your shirt, common shirt. Ah, ah. Do you want to kill him? You don't know. You don't know why it's going on. Wait o. But wait o. You sabi drive or make me I come drive? Which kind of nonsense talk be that? Your papa, you get motor, your papa get motor wey you dey drive before. Abeg, call passenger for me. You don dey insult my papa. If no be you wey carry me go your uncle house now, person for no enter this kind nonsense trouble. I don't call my uncle nonsense o. Call passenger, call passenger. Smes, Smes, Smes. Call Obalende CMS. Obalende CMS. Obalende CMS. That place where agbero dem dey plenty. Obalende CMS. Obalende CMS. You no dey see how they dey call am? Which one be Obalende CMS? Obalende CMS. Obalende CMS. Obalende CMS. Obalende CMS. Wetin be CMS na? You just dey craze. Wetin be CMS? Obalende CMS. CMS na. You never see anything. You never see anything. See now, they don't want me to, see now, they no dey enter that other person bus. Oya, do am, go do am well. Obalende CMS, Obalende CMS. Obalende CMS. Okay. Obalende CMS, Obalende CMS. See na Bolanle, you dey craze. Who be Bolanle again? No be Bolanle I talk, I say Obalende. Obalende, my brother, come enter motor, motor enter, mommy. Enter. Enter motor, abeg. Obalende CMS, abeg, go change o, abeg. Obalende, you no go tell them make dem hold change. I don tell am make him hold change na. Tell you. Ah, eh, eh. Obalende CMS, Obalende CMS. Climb motor, make we dey comot for here, joor. Obalende na how much? Obalende, how much? Obalende 1.5. Na 1.5. Na make we go. Small, small, you know say I no too sabi o. Call passenger now. Sorry. CMS, Obalende. Pack am now. Wetin dey waste time for now? Why you dey go that side go dey pack am now? No be the thing dey for here. Pack am for this side now. Ah. Ngwa, come carry am. Carry wetin? Come carry am. am now. I don carry 10 times. No be you go carry your own 10 times. I no dey carry anything. If you never carry am, leave am. Eh, leave am now. Who tell me say you dey No be your uncle TV. No be you even break am. Okay, come meet me for house now. After all, my papa no get money. Anything wey wan happen, make e happen. Wetin dey worry you now? Why you dey do like this now? Leave am now. Why you dey do like this now? Leave am. Ah, carry this thing now. Wetin dey worry you now? Okay, now come beat me now. Because if I touch this thing again, make thunder fire me. No be me carry that first time. You no carry. Now you dey do like say you get sense. Wetin dey talk? Wetin dey talk? I go wound you for here. Go carry am. Touch me hand now. Go carry am. Go carry am. I no go touch am. You no go leave my bag. You dey mad. You go spoil my school bag o. Carry am. I go wound you. I go wound you. You go spoil my school bag. I go wound you for here. Go carry am. You go spoil my school bag. I dey warn you now. I dey warn you. I dey warn you now. Wetin dey worry you now? No be you suppose carry am now. I never take carry 10 times. That first time, you go do your own 10 times. You no wan do. Every time you dey do like say you get sense. Person wey get big head go dey think say na only sense dey inside. Nothing dey inside. Empty jacket. If you just do, I go just vex dey go. See wetin you dey do. Come carry am o. And if I carry that thing, make ocean carry me go. Because you dey think say you get sense. You don do, I don do 10. Go do your own 10. You dey talk nonsense. I be small pikin for your eye. Oya, please now, man, abeg. I no dey please anything. Do your own 10. If I touch that thing, eh? I'm gonna dig it myself. Come on. Every time you dey do like say you get sense. Na you wise pass. Did you bring me from Costa Rica? Come carry am. Can I have it? Ngwanu na. You go see say highest wey your uncle go do me na to flog me. But you, your uncle go kill you. Let's have it. Thank God say you don remember. Come on. Come, come, come. You come down now. My $20. Let's have it. Let's have it. Let's have it. How much? 2,000 naira. 11,420. Abeg, give me biro. 11,420. Wetin you wan do? Okay, you think say I wan calculate the money? I wan help you write your will. Ngwa, begin dey talk. I present my best, but I know it's not. To my loving brother. Somebody that went to school. My loving brother. Loving brother. Tell mama I love her so much. Tell mama. The remaining. I love her so much. My soup in the pot, you can eat it. Na the only soup you get. You no get another thing. You get 100 naira wey you dey owe me. Okay. You can have my 100. Oh my God. Oh no, I pay my dues. I pay. Tell. Oh no, I Me. So you need to sign for this place. Jesus. Take. Are you not going to write your own will? Write, write, write. Na me break TV. Blood of Jesus. I will miss you. I go miss you too. I will miss you. I will miss you. I will miss you. Oh my God. Oh, peace. Tell my family I love them. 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 We call this Ioringo Flamingo.